Nehemia bung 2. Jerusalem ah Nehemia a hoh. Kumpipa Artaxerxes vaihawm a kum 20 Nisan kha in, ama a uain a om lai in hichi ahong hi a, uain ka la a, kumpipa kiangah ka pia hi. Ama ah nidang in dahmel ka pu ngei nai kei hi. Kumpipan ka kiangah, na chi lah ana kei a, bangchi a dahmel pu mawk na hia? Huai a hiai zaw bangmah dang ahi kei, lungtang dahna ahi, a chi hi. Huchiin ka lau ta mahmah a, kumpipa kiangah, kumpipa tangtawnin dam hen, ka pipute hante omna khopi kisigawp a om a, huai a kongpite meiin kangtum hiven, bangchiin ka mel a dah lou dia, ka chi hi. Kumpipan ka kiangah, ahihleh bang ahia na nget, a chi hi. Huchiin van Pathian kiangah ka thum ta hi. Kumpipa kiangah, kumpipa kipahlam ahi a, na mitmuh a na sikha in deihsakna a tan leh Juda gam ah ka pipute han omna khopi ka bawl theihna dingin kei hon sawl in, ka chi hi. Kumpipan ka kiangah, kumpinu leng a kiangah tu ahi a, na khualzinna bangtan a sawt ahi dia, chik chiangin na hong kik nawn dia, a hon chi ta hi. Huchiin kei hon sawl ding kumpipa kipahlam ahi a, amah hun ka pia hi. Huailouin kumpipa kiangah, kumpipa kipahlam ahi a, Juda gam tan ka tun mateng a kei hon paisak zel theihna ding un, luipi khen a ukpipate a kianga piak ding laikhakte hon pe lechin, inn toh kizom kulh kongpi ading leh khopi kulhbangte ading leh ka lutna ding inn adia bawl ding innkamte bawlna dia sing a hon piakna dingin, kumpipa gammang kempa Asap kiangah laikhak hon khaksak lechin, ka chi hi. Huchiin kumpipan ka tunga ka Pathian khut a hoih a om bangin hon phalsak hi. Huchiin luipi khen a ukpipate kiang ka hong tung a, a kiang uah kumpipa laikhakte ka pia hi. Huchiin kumpipan hon zui dingin sepaih pawl heutute leh sakol tungtuang mite a sawl hi. Horon mi Sanballat leh sikha Tobia Amon mi in a zak tak un Israel suante hoihna zong mi kuahiam khat a hong pai ziakin nakpi takin a lungkim kei mahmah uhi. Nehemia in kulhbang kisia a vel chian. Huchiin Jerusalem ah ka hong a, huai ah ni thum ka om ta hi. Zanin ka thou a, kei leh ka kianga om mi tawmchikte Jerusalem adia hih ding ka lungtang sunga ka Pathian in bang ahia a koih mi kuamah ka hilh kei a, a tunga ka tuanna ganta chihlouh ngal ka kiangah ganta a om kei hi. Zana gulpi tui leh lam, ekvum kongpi lam ah phaizang kongpi a paiin ka pawtkhia a, a chimsa Jerusalem kulhbangte leh meia kangsa kongpite ka vel ta hi. Tuikhuk kongpi leh kumpipa dil ah ka hoh a, himahleh ka nuaia om ganta paina ding mun a om kei hi. Luita zuiin zanin ka paitou a, kulhbang ka vel a, ka kik nawn a, phaizang kongpi ah ka lut a, huchiin ka kik nawn ta hi. Huchiin ka paina lam hiam, ka hih hiam vaihawm mite an a thei kei uh. Judate kiangah leng siampute hiam, miliante hiam, vaihawmte hiam leh nasep sem midangte kiangah leng ka gen nai kei hi. Kulhbang bawl dia thutanna huan a kiang uah, i dinmun uh hoihlouh dan na mu ua, Jerusalem a siat khit dan, huaia kongpi meia a kat khit dan simmoh a i om nawnlouhna dingin kisa un, Jerusalem bang i lam nawn ding uh, ka chi hi. Huchiin ka tunga a hoih ka Pathian khut tanchin ka kiangah a ken kumpipa thute leng amau ka hilh a, huchiin amau thou ni in lam ni a chi uhi. Huchiin nasep hoih sem dingin a khut te uh a hatsak ta uhi. Himahleh Horon mi Sanballat leh Amon mi sikha Tobia leh Arabia mi Geshem in a zak un, a hon nuihsan ua, a hon simmoh bawl ua, Bang thil ahia na hih uh? Kumpipa tunga hel sawm na hi uh hia? a chi uhi. Amau ka dawng a, a kiang uah, Van Pathian in koute a hon lohchingsak ding, huaiziakin kou a sikhate ka thou ding ua, ka lam ding uh. Himahleh nou Jerusalem a thuneihna theihgigena leh tanna nei kei uhi, ka chi hi.